Ja, taamaasilluta sapaammi toqqaannartumik Qaqortuminngaanniit qaannat unammersuarnerat QU 2024 toqqaannarfigissallugu aallartippugut. Ullumikkut unammisussani tassa ullaarnganiit sapaammi unamminerit aallartereerput meeqqaniit taakkua pisarneq malillugu aallartinneqarmata. Toqqaannartumik tassa Jaaku Peter Enochsenilu toqqaannartussaalluta tassa piareeqqavugut. Takusinnaasassitut Qaqortup saavani ukua aallartussat arnat piareeqqapput, tassa aallartussat Utoqqasaat Nukarliit arnat 35-niit 49 ukiullit tassani peqataassapput Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, normoralugu 98, Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq, normu 99, Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq, normu 100 inniussalluni unamaqanoq, Sipanta Aquado. Taava arnat utoqqasaat angajulliit tassa 50-iniit qummut ukiullit Idun Nielsen Qaqortoq 115 normorissavaa kiisalu Johanne P. Tobiassen Nuummeersoq normorissallugu 116. Ikaarutilaaruna. Avananngitsunik højttaler. Neriuppugut maanngaanniit aallakaatitsinitsinniit aap nippappoq. Misililaassuarput Jaaku Piitap mikrofonia ajunnginnersoq. Ja. Aap, soorlumi. Ja, nippappoq, qujanarlu. Aap, aallartinneqalersut arnat 35 49 ukiullit taavalu 50-iniit qummut ukiullit aallartinneqarnissaa piareerluinnarpoq. Unammisuusussaapput Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Angerlaq Olsen Nuuk, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Sipanta Aquado Nuuk. Taakkua arnani utoqqasaanni nukarlerni 35 49 ukiulinni unammissapput, taavalu unammisuusussat 50-iniit qummut ukiullit Idun Nielsen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Misilittagartuujupput uku naatsumik parruttussat ilaa. Suu, assut ukua unammilluataassagunarput aamma. Unammilluataartussat arlaqarput. Misilittagartuupput ukua Sofia Rosa, Angerlaq aamma apuunniuttarnernik ingerlatsisarnikuupput. Taavalu aamma Paninnguaq Olsvig aamma 20.934 ukiulinni unammeqataagaangami aamma angusarisaartartut ilaginikuuaat. Pissanganarpoq una unammineq qanoq ingerlakkumaarneraat. Tassa ingerlaarfissaat immaqa oqaluttuarikannersinnaavarput massakkut Qaqortup saavaniippugut, tassa uku puttasorsuit aallarfissaasa nalugivaat. Tassanngaanniit aallarunik Jukkup Noah saneqqullugu tassa tankeqarfiup ataata aqqusaassuaat Stakki saneqqullugu. Taava tassanngaanniit eqqaavitoqqap tungaanut ingerlaassapput tassanilu uiassallutik. Ja. Takanani puttaqatit marluk uiagassat taakkua marluutillugu uiartussaavaat. Maanngaanniit qassit kilometeriua? 3 kilometer sinneqalaassaaq. Aap, ja, soorlumi. Aarit. Aap, 3,5 kilometer. Aallarput. Unammisut aallartinneqarput. Minutsilersuut. Aap, eqqaaviup ataanut parrutissallutik aallarput. Paninnguaq Olsvig, Angerlaq A. Olsen, naligiillutik assut aallarluarput. Unammisuusullu ukua Iitu Nielsen, taavalu Johanne P. Tobiassen aamma naligiilluinnarlutik ingerlallutik. Sipanta, Sofia Rosalu aamma naleqqatigiillutik. Una ingerlaarneq assumut aallartinneq tamaviaarnalaarsinnaavoq. Ingammik anori nillertoq assorlugu ingerlanermi nukiit nillortinnaveersaarnissaat aamma pisariaqartorujussuuvoq tassani. Maanngaanniit aallarluartut marluusut tassaassagunarput Paninnguaq Olsvig taavalu Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersut. Ukua arnat ingerlaarfigisassaat 3,5 kilometerisut isorartussuseqarpoq. Taakkua eqqaavitoqqap tungaanut avataatunginnguani pupput taqutit marluk taakkua uiartussaassavaat. Uani assumut ingerlaarujussuariarlutik utimut oqqumut aallarnerminni aamma tamaviaarluartut iluatsillugu parrunnerup ilusaa allanngorterujussuarneqartarpoq. Aamma qaannat sannaa apeqqutaalluni assullaqqissuseq taavalu oqqumuullaqqissuseq. Taavalu anori sani pillugu ingerlaarnermi aamma allanngorartitsisoqarsinnaasarluni. Jukkup Noah siulliullugu tikippasippoq, taakkua Paninnguaq Olsvig sanileralugu Angerlaq A. Olsen. Taakkua pissanganarput qanoq aqqutaani misilittagartunertik atorluarumaartigineraat marluullutik. Ukua kinguleruttut aamma Sipantalu. Sipanta Aguado, franskiusoq, Nuummi najugaqalernikoq. Taavalu Sofia Rosa. Sipanta unammisartutut nutaajuvoq, taava Sofia Rosa misilittagartulluni. Apeqqutaalissaaq tassani unamminerminni qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Tassa tamarmik unammisut Jukkup Noah silammut uiaallugu aallarput. Tassa taakkunga tarreriarunik silammut ingerlaartussaapput. Kaajallaaffik sanipiffigilaartussaavaat massakkullu taqqavanngaanngualaarluni takanannga anorsaalaannguarluni. Kaajallaffik sanipiffiulaassaaq aamma arnani sungiusarsuarsimanngikkaanni sanipilluni arlaatigut kukkuluttortoqarsinnaavoq imaluunniit nangialaarluni arriillisooqqaneq ingerlasinnaapput. Ja, ullaarli unammiffiusoq manna silagissigami ullaaq ammukaagatta pujuilersoq. Tassa ulloqeqqaliinnartorli ulloqeqqata siorna seqineq nuigami kissariivilluni iluaallak. Ilumut. Taamaappoq. Assorsuaq iluatappugut. Soorunami anorsaalaaraluarpoq kisianni seqernup nuisanera isumalerujuuvoq. Suu. Unammiffigissallugu massakkut anorsaalaartoq assumoorlutik aallarmata Jukkup Noahta tungaanut, qanorissua? Ja, ajussanngilaq. Una qanoraannguaq pujorsarnaannguarpasikkami, pujoq avalakkami. Uani kangerluup paatungaani faasseqqaniarsarilaariarluni avalakkami taanna anori una pujorsarnaannguaannaagunaraluarpoq. Nillilaannguarpoq anoraa kisianni ima atoruminarpoq. Maleqannginnami anori ukua malli pilersitai imatut nangiarnarnerpaanngillat qajartorluni. Aap. Tassa aallartut oqaatigeqqilaarsinnaavakka arnat utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit tassani aallartut katillugit sisamaapput. tassaasut Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq, normorivaa 98, Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq, normu 99, Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq, normu 100-juulluni, kiisalu Sipanta Akuatu. Ja. Akuatu. Ilikkalerpara. Sipanta Akuatup Nuummeersuuvoq, normorivaalu 101. Taava arnat utoqqasaat angajulliit, tassa 50 sinnerlugit ukiullit, tassani unammisut marluupput. Idun Nielsen Qaqortumeersoq, normoralugu 115. Taavalu Johanne B. Tobiassen Nuummeersoq, tassa Qaannat Kattuffianni siulittaasoq, normorissavaa 116. Tassa unammisut uku ataatsikkut aallartut marloqiusaapput, taamaammat pissanganarpoq. Ukua arnat utoqqasaat angajulliit unammisut marluupput. Taakku aamma unammingaatsiassagunarpat? Taamaariannaavoq, ukua ukiumikkut nikingalaaraluarlutik Idun Nielsen misilittagartugami aamma soqutigisaralugu nammineq qajartuarujoortarami uinilu taamaasillutik qajartuartarnertik ingerlattaramikku taamatut ukiorpaalunni Idunni aamma peqataasartuuvoq. Taamaalilluni Johanne B. Tobiassenimut unammerlersuarsinnaanera ilimanartorujussuuvoq. Soorlu uani aamma assiliivimmi takusinnaasatsinni tankeqarfik. Ja. Tankeqarfiup ataa nallerpaat. Tassani Angerlaq A. Olsen siuartuusimavoq. Una Jukkup Noah uiaramikku Paninnguaq Olsvigilu sanileriikkami. Massakkut Paninnguaq Olsvig kingualaalaarsimavoq Angerlaq A. Olsenimut naleqqiullugu. Taava tunuaniippoq Sofia Rosa. Sofia Rosa Jukkup Noahnut apuunnermi kinguarsimalaannguaraluarpoq, massakkut sanilerilluinnalerlugu ingerlaarput. Angerlaq. Angerlaq ilisarnaatigivaa aallaqqaarnermi apuuffissamut, tassa taanna ingerlaneq ataasiinnavik ingerlassutiginiartarnera taanna takornartaanngilaq. Tassa pissanganarput ukua arnat utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit tassani, tassa qanoq inissittoqassanersoq. Aap. Uani assumut ingerlaarnermi ingerlaarluarnerit paasinarsiumaarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma oqqumut qaannat ilusaat apeqqutaalluinnarlutik nikeriaqqittoqarsinnaajuaannarami. Uani Sofia Rosakkut Paninnguarlu assut pissanganarput, aallaqqaarnermi Sofia Rosa kingualaalaaraluarluni massakkut angummammat Paninnguaq Olsvigilu sanilerillutik ingerlaarput. Siuleriisussaassavaat Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Tassa naatsumik paarrunnermi imaattoq, tikittarfiup nalaa assiliiviit aalajangersimasut maaniipput, taava umiatsiaminngaanniit assiliisut malinnaaffigivagut YouTubekkut, tassa taakkua toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni taamatut inissisimapput. Uani unammersuarnermi qujanavipput umiatsiaararsortut amigaratik taamatut malinnaarujoorsinnaallutik umiatsiarpaaluit. Kajumissutsimik ikiuuttut qujanavipput umiatsiaararsorneq. Qajartortut iluanni sillimanniarneq pitsaasoq ingerlappaat. Angerlaq A. Olsen. Naputtaqut soorlu inuusuttuaqqat unammiffigisaat saneqqukkaa. Tassa tankersuit ataat saneqquteriarlugit silammut stackip ataata tungaanut. Taava eqqaavitoqqap tungaaniipput puttaqutit marluk, taakkua tungaanut ingerlaarput. Ukua ilimagilluinnarpara nalunaaqutaq akunnera affaa halv time missaa qaangiuppat apuuffik qanillilluinnarsimassagaat. Taamatut ingerlaarnermi 3,5 kilometer ingerlaarnermi misigisassarpassuusarput anori sammiviat apeqqutaalluni taavalu qaannami qanoq issianeq arlaatigut sunniisinnaasarami. Qaannap qanoq ittuussusaa sungiusimalluinnarnera imaluunniit nutaajunera aamma timimi sunniuteqaleriartortarami aqqutaa. Imaluunniit paatit nutaajusimappata atornissaa sungiulluarsimanngikkaanni pisartut allanngorapallattarpoq qajartornera iluani. Kisianni tassa siulersortit pingasut uani takusaqattaarpagut, siulersortaagallarput Angerla A. Olsen, tullersortinngoqqalluni Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, tunuaniillunilu Paninnguaq Olsen aamma Nuumminngaanneersoq. Uku unammisut tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ingillerteqarput, ilaa tassa umiatsiat ukua pinngitsooratik siuttoqarput aamma. Uani assimi takusinnaasatsinni umiatsiaat qanillattarpoq qajartortut tungaanut. Naluara arlaatigut iluarsissaqartoqarluni qinnuiginnittoqarsimanersoq. Kisianni ukua avinngarusimalaarlutik ingerlaarput siulliit pingasut. Kisianni ukua kingulliit pingasuusut Sipanta Aguado taavalu Johanne Pitsu Pedersen kiisalu Iitu Nielsen imminnut qaninnerullutik ingerlaaqatigerujoorpasipput. Imminut ungasillerpiaratik ingerlaarput. Uani aamma apeqqulaaleriataarsinnaavoq kaajallaffissani. Kaajallalluarneq. Misilittagaqartussuseq kaajallannermut. Sangunermi periutsit assigiinngitsut atorneqartaramik. Puttaqqut qaninaarsimagaanni sanngorlulaaraanni uiarterujussuarnerit arlaatigut pisoorsinnaasarmata. Kisiannili tassami, sanguffinni imminut sanngussinnaaneq ilinniarsimagaanni sukkasuumik kaajallariarnernik ingerlatseriarluni siumut unammisanik katatseriaaneq ingerlanneqartarpoq. Sanngorlunneq, sanngorinnerlu aamma unammisut iluanni nikerartitserujussuarsinnaasarpoq. Ja. Ullaaq meeqqat quleqeqqa unammitinneqaramik Inequnat maani unammiuaartinneqaramik qajarpassuit, meerarpassuit takoranneqaannaq aasiit nilliaatigineqarlutik, nuannaarutigineqarlutik. Kiisami unamminerit, parrunnerit meeqqat ingerlakkamikkit assut nuannisarput. Tassa ullaarnganiit taakku meeqqat ataatsimut isigalugit ingerlalluarpat. Ilaana, tissukarnilaarami ullaaq pujoq maani suli takkusimaarnerani anorsaalaannguarami taava tissukarnilaarluni meeqqani ilungersuanaalaartumik inissisimaalaaraluarput. Nalaatsortumik aamma pisoqarnera takussaavoq. Marlussunnguit kinngusoorput imminut apoqaannerminni. Meeqqat marluusoraakka kinngusoorput kisiannili sukkasoorujussuarmik ikiorneqarlutik ajunngitsumik naammassinnipput. Qujanarmi. Uani meeqqat sukataarluinnaleraangamik tammartartuusinerat takussaagami inequnarlutik aporiartoraluarlutik sukataarlutik apuunniarsarisarnerat inequnaqaat. Tassa sisamaninngaanniit arfinillit ukiullit tikillugu unammisoqarnikuuvoq, arfineq-marlunni qulingiluat tungaanut ukiulinni aamma unammisoqarluni niviarsiaqqanilu nukappiaqqanilu. Qulini 12 ukiullit unammisoqarput niviarsiaqqat nukappiaqqallu. 12-13 ukiullit aamma unammisoqarlutik, 13-14 ukiullit niviarsiaqqat aamma apersorterlaat sukataarallutik ingerlaarnikuupput. Taava 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit, taamatut tulleriiaarneqarlutik ingerlanneqarnikuupput. Aatsaannguaq saneqquteqqammernikuuaat niviarsissat angerlaarfiat, ukua arnat inersimasut, 35-49 ukiullit, taavalu 50-inik qummut ukiullit unammisut, takinerulaannguamut unammisussaapput. Taanna Starkip qaangilaariarlugu eqqaavitoqqap avataaniipput puttaqutit marluk uiagassaat. Soorlumi Anoa sakkukilliimisaraluartoq. Uani takusinnaasara malillugu Angerlaq A. Olsen uiaaffik tikilluinnalerpaa. Puttaqut siulleq. Taava puttaqut avannarleq uiariarlugu kujammut puttaqut allaammat uiartussaavaa utimullu aallarluni. Tassa imminnut ungasillissanatik tulleriiginnarlutik ingerlaarput Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Kittoraateqqalaarluni siulliulluni uiaappoq Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Angerlaq A. Olsen ukiorpassuarni 20-ni 34 ukiulinni aamma siuttuusartutut ilisimavarput. Taanna aamma ullumikkut naatsumik paarrunnermi uiaaffik kingulleq uiariarlugu maanga apuuffimmut aallalivippoq. Assut imminut pissangagilaarnikuuvoq ukioq manna tallimini paffimmini ippigisaqarami. Taavalu vitamini sorleq pinerpoq amigaatigivallaalaarlugu timersorniarnermigut imminut sakkukigilaarluni ukioq manna 20-ni 34 ukiulinni qinnuteqaatigisimasaraluani tunuartinnikuuaa, taamaasilluni ukioqatini 35-49 ukiullit unammeqatigalugit. Tassa uani uiaaffik avannarleq Sofia Rosap aamma qaangerpaa. Aajukulu qiterliusoq Johanne P. Tobiassen. Taavalu una kujalliulaartoq Idun Nielsen. Taavalu saniani aamma talerperliorluni sissamut qaninnerulluni Sipanta Aguado. Imminut naligiilluinnarlutik ingerlaarput. Pissanganassaaq utimut aallarnerminni ajugaaniunneq ingerlakkusussaneraat. Ukua massakkut sukataavissortumik isikkoqanngillat sanileriilluinnarlutilli. Tassa uku pereerpata, uku massakkut isiginnaakkagut pereerpata, tulliusussaapput angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit. Taavalu aamma utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59-inik ukiullit tullinnguuttussaassapput. Suu. Jakob Peter, illit aamma peqataasussaavutit? Aappi, peqataalaassavara taava. Johanne isumaqatigereernikuuara maani apuuteriaruni maanga arnilaassanga taava aallartussat aallannginnerani angumeriassavakka. Aap, tassa angumerikuttuussuatit aamma sioqqutsisumik nikuikkusukkuit ajunngilluinnarpoq. Aap, tassa ajunngilaq. Kisianni uani ingerlaarfiusumi aqqutaata affaa ukua unammisuusut siulliit pingasut uiareerpaat. Pissanganassaaq imminnut ungasillinatik ingerlaarpasikkamik Paninnguaq Olsvig taavalu Sofia Rosa Jakobsen. Oqqumut ingerlaarnerminni qanoq allannguuteqartitsisinnaanerit pissanganalaarput. Taavalu ukua peqataasut arnat utoqqasaat angajulliit Idun Nielsen taavalu Johanne P. Tobiassen massakkut sanileriillutik ingerlaarujoortut utimut qanoq taktikkeqarnersut pissanganarput. Angerlaq A. Olsen pissangagivara Taanna paartarnera aalajangersimaffaarillugu tassa ingerlarsortarami. Suu. Taava tassami. Immaqa apuukkiartornerni ukiut kingulliit atorlugit tulleriisungaannariarput imaluunniit. Aap. Naligeeritaannaapput. Tassa. Uani takusinnaavara Paninnguaq Qaqortumik qajaqartoq, Sofia Rosali Qernertumik qajalik, taakkua imminnut ungasissusertinnik ikisissanagu ingerlaarput. Oqqumut pissanganalaarpoq qanoq allannguuteqartitsisinnaanera. Assumooramik nukippassuit atornikuuaat. Oqqumooramilli uani anersaartorluarneq aqqullaarsinnaanerulerpaat taavalu anorimik ikiorserneqartutut pissuseqartumik ilummut ingerlaarujuussallutik. Parrunnermik taamatut imermik aamma nassataqartoqarsinnaava? Ilaana. Aap. Unammisut namminneq imermik nassataqartarput kisianni aamma takussaasarpoq kaajallaffiusuni aaqqissuisuninngaanniit imertitsivimmik pilersitsisarlutik. Kisianni uani naatsumut apuunnermi maani sissami imeruersaatinik ulikkaarpoq, tikikkaangami tigoriaannaasanani. Tassa aajukua qaannatik tulleriiaannarlutik qaannat marluk tulleriiginnalersimapput pissanganarpoq. Nukissaqassuseq apuunniunnissaminnik qanoq aqukkumaarnerat. Tassa eqqaavittaap tungaanut uiariarlutik tassa uterput massakkut. Suu. Una ingerlaarfigisaa taalaarsinnaavarput Qaqortup saavaniit aallarunik Jukkup Noah saneqqullugu, Starki saneqquteriarlugu eqqaavittaap tungaanut taanna uiarfiit puttaqutit marluk uiareerunikkit uiareerpaat uku siulliit taava uagut isikkivitsinniit tassa Jukkup Noahta tungaanut malinnaajumaarpugut. Suu. Qinngutit aamma piareersimatippakka takuara aamma. Ja. Illit torrattorujussuarmik qinngusersimavutit. Uanni naleqquttunnguamik qinnguteqarpunga. Aap. Illuinnarmik. Qanoq ungasiartumut tassa. Suu. Aap. Immaqa uanniit piginnaaneqarmat ilaa. Neriuppunga. Tassa ima normut tassa taakkua aamma takorusuttaratsigit. Aap. Tikikkiartoqartillugu. Kisianni uanga ukiorpassuarni ilisa tassami. Ukua qajartortartoqatigisagut nutaallumi ingerlaannaq ilisariaartarneri nuannarisarpakka qanorluunniit tassa ungasitsigaluaraangata paartariaasii qalaata ilusai misissoqqissaartarneri nuannarisuugakku taavalu nuunnguatigut nuusut siulleq ilisariniartarnera taanna nuannarisarakku kinammita. Taava kiammigut siulliulluni ilisarigaa soorlu tamakkua avataani isiginnaartuulluni aamma aallunneqalaartarami. Tassa iluaqutaarujussuarputit Jaakup taama. Ukiorpassuit qaannamik aallussillutit ilitsersuisuullutit ila sorpassuit illit misilittagaqarfiginikuugakkit ukua tassa YouTubekkut assit umiatsiamiit assiliisut assilisai malinnaaffigisagut takusinnaavarput Angerlaq. Angerlaq Olsen ingerlaarpoq. Nuummiorsuuvoq. Pissuseq taanna aallaramili tassa ingerlatiinnaavillugu. Siuaraluaruni, unammisaqaraluaruni, ingerlaneq taanna ataaseq aalluttarpaa Angerlap paarneq ataaseq. Qanoq allanngujaatsumik qanorluunniit siuartigigaluaruni eqqissisimaarsinnaanngilaq kisianni tassa taanna periutsini aalluteriartarpaa. Uani utimut utaannermi utoqqasaani angajullerni allanngoriaateqartitserusuppasilluni Johanne P. Tobiassen siualaannguarsimavoq. Pissanganarpoq Idun Nielsenip qanoq taktikkeqarumaarnera. Taava ukua siulliit pingasut 35-49 ukiulinni unammisuusut Angerlaq A. Olsen siulliuvoq, Sofia Rosa Jakobsen, Paninnguaq Olsvigilu imminnut malisukaannarlutik ingerlaarput. Taakkua imaassinnaavoq Jukku Noahnut pilernermi Arlaatigut allannguuteqarsinnaasut taakkua. Pissanganaq. Taava sisamaalluni ingerlaarpoq franskiusoq arnaq, Sipanta Aguado Nuumminngaanniit najugaqalersimasoq. Silagissigami Qaqortoq nuanneq. Aanalu Angerlaaq Olsen. Ingerlaarpoq. Soorluuna una Nukissiorfiunngootsiarpoq. Nallerlugu Jukkup nuuanut tullinnguullugu aallarpoq. Tassa maanngaanniit immaqa 5 minutsit, 10 minutsit tungaanut qaangiuppata maanna Jukku nuuatigut isigilersinnaassavarput. Qassit minutsit qassit ingerlareerpasippaat? Ajunngilaq tassa. Ja, kisianni tassa. Halv time ataassuaat, ilaa. Ja, suu. Halv time missaani ingerlaarpoq. Marluk qaangilaannguarnerani aallarput. Aap, tassa. Ja, aajuna maanngaanniit isigisinnaalaarpara umiatsiaat siuttorisaat. Erfalasoqarami peqatigiiffiit kattuffiata erfalasorsuaq Qaqortoq tassami. Qajartortut umiatsiamik siulersorteqartaramik. Takujuminartumik malitassartik sukkuussanerlutik unammisut nalunngilluinnarlugu ingerlaartaramik. Aajunalu Jukkup nuuatigut nuivoq umiatsiaaraq siulersortaasoq. Tassa minutsialunnguit qaangiuppata maanga apuuffimmut tikiutissapput unammisut. Tullinnguullutik unammisussaassapput 35-49 ukiullit angutitai. Ukua unammisut angutitai 35-49 ukiullit taavalu 50-inik qummut ukiullit. Taakkua pereerpata arnat 20-39 ukiullit naatsiinnaq pissartanngorniuttut tuukkannanniuttut unammisussaapput. Tassanilu pissanganarluinnarpoq una sila atorlugu. Qanoq sukataarnertik qanoq aallukkumaartigineraat. 20-39 ukiullit arnat pereerpata angutitai unammissapput. Pissanganarluinnarporlu aamma taakkunani kikkut siuttuujumaarnersut. Ullumikkut parrunnerit kiisami aallartimmata inissinnerit siulliit pipput. Taakkunani allannguuteqartuaannarsinnaapput ullormiit ullormut, takisuumooraluarunik, maqittarnerugaluarunik. Ingerlaarnerit ullormit kina ajugaasinnaanera oqaatigiuminaattuaannarpoq. Tassa ilimagereerikkanni uanga eqqoriakannerlugu Angerlaq A. Olsen siuttuuvoq. Ja. Tullia tassa malisungaannarlutik Sofia Rosa Jakobsen Paninnguarlu, Paninnguaq Olsvig. Suu, Angerlaq A. Olsen siuarlualaarsimavoq, suliluunniit Jukkup nuuatigut allanik nueqqittoqanngilaq. Aana tikiffissap tungaanut metererpassuinnarpaa Angerlap tikinnissami. Aamma aana Qajaq Qaqortoq, Paninnguaq Olsvig. Aamma isigisinnaalerparput. Oqqumut ingerlaarnermi Qajaata ilusaa imaassinnaavoq atoruminarnerummat. Imaaratarsinnaavoq saneqqussimagaa Sofia Rosa Jakobsen. Kisianni sanileriilluinnartut isikkoqaleriartorput. Kisianni qularnaatsunik Angerlaq A. Olsen 35-49 ukiulinni pissartanngussallugu aana tikilerpoq. Pissanganassaaq. Uku Ukua tikiut, tassami apuuffimmukartut kina siulliujumaarnersut. Aap. Tassa apuutiliivikkaluaramiluunniit Paarnaq taanna, sukataassuseq taanna. Takorannertaqaaq taamatut tikikkiartulillaaraangami Angerlaq. Tassa utoqqasaanukarliit unammineranni 35-49 ukiullit. Ajugaavoq Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq. Startnummerilu 99, Angerlaq 1978-ernisaavoq, assaa. Ukiut kingulliit tassa Angerlaq aamma timersuut una qaannamik timersuuteqarneq ilaqutariillutik aallulluartuugamikku. Ilaa. Suu, assut. Aamma ukua siulliit pingasut ilaqutariinnertik qajartortartuunermi ingerlappaat tamarmik. Angerlaq A. Olsen panitsik ernertillu aamma unammeqatigivaat. Aamma Paninnguaq Olsvig aamma ernertik, ernerput panippullu. Ja. Angerlaq. Angerlaq. Qiimavoq assut. Aajunalu apuukkiartorpoq Paninnguaq Olsvig Nuummeersoq. Paninnguaq Olsvig tikiffissap tungaanut tamaviaaginnarluni aamma. Ja, angusarissaarpoq. Apuuppoq. Unamminerup annersaa pingajuulluni ingerlaarnikuuvoq. Tikiffimmukarnermi taamatut nummer to-nngornera sukataarsimanerani takussutissarujussuuvoq. Nummer tre-nngorpoq Sofia Rosa Jakobsen. Qaqortumeersoq. Qaqortumeersoq. Erngutartaaramili qajartoqatigisartakkani qangattarpaa. Aap. Ernguttami atisaqqaattaa. Aap. Periutsit tamakku nuannersut. Uku tassa arnat 39-49, utoqqatsisarpunga, 35-49 ukiullit. Pissartanngorpoq Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq. Nummer to-julluni Paninnguaq Olsvig aamma Nuummeersoq. Pingajuattullu apuuteqqammivoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq. Sipanta Aquado tassa taakkunani unammisuni suli nuinngilaq. Kisianni aamma utoqqasaangajulliit Idun Nielsen, Johanne P. Tobiassen suli aamma taakku apuutinngillat. Suu. Pissanganarpoq. Allanngortoqarsimasinnaanerani maanngaanniit suli takusaqannginnatta. Uterujoornerminni imminnut kataaterialaarsinnaaneri ilimanarpoq. Uani unamminermi apuutilivinnermi aamma takuarput ukunani 35-49 ukiulinni. Nummer tre tunissisimagaluarluni to-nngoriataarpoq Paninnguaq Olsvig. Sukataarneq, nukinnik sipaarneq, taavalu oqqumut, assumut, ingerlallaqqissutsit apeqqutaaleriataarujussuartarmata aamma takoqqippagut ilumoortuusoq. Assini takusatsinni YouTube-ikkut uku assit takusagut. Tassa takusinnaavarput siulliulluni nuisoq Sipanta, kisianni soorlu siualaannguaqqasoq Johanne P. Tobiassen sissamut qanninnerulaarluni. Sipanta aamma nuivoq. Idunni suli nuinngiisimaarmat naatsorsuutigilaarpara Idunni, Idun Nielsen, nummer to-tut inissisimassasoq. 50-inik qummut ukiulinni. Aap, aamma suli. Aap, aana nuivoq Idun Nielsen, Johanne P. Tobiassen siualaannguarsimavoq. Unamminerup annerpaartaa sanileriillutik ingerlaarnikuupput. Idun Nielsen Qaqortoq. 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq Idun Nielsen. Kisiannili aamma imminut qanippasipput uani apuuffiup tungaanut unammisoq apeqqutaalluinnarluni aamma allanngortitseriartoqaqqissinnaasarput. Tassa maani arnat apuussuaraluartut suli angutinik unammisussanik ikisoqanngilaq, taamaalilluni pissanganalaarpoq qanoq sivisutigisumik piariipallassinnaaneri imaluunniit arlaatigut pilersaaruteqarsimanersoq unammisartut iluanni. Uanga unammisussaagama Johanne P. Tobiassen siulliulluni uani ingerlaartuusoq apuuteriaruni maanngartussaavoq. Ja, tassa ajunngilluinnarpoq. Taava unammereriaruma. Uku kingulliit pingasut tikikkiartortut uanga malinnaaffigissavakka. Jaaku Piitaq, illit aamma piareertariaqaravit, unammilluarina. Ja. Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Nikuilaarpunga. Arnani 20.34 kvilinni, angutinilu 20.34 kvilinni malinnaanissarama pissangavara. Ja, ilumut. Paarlaatilaalerpugut uagut Jaaku Piitarlu. Ja. Tassa takusinnaasarput Johanne P. Tobiassen apuukkiartorpoq. Taamaasilluni Johanne P. Tobiassen siulliulluni apuuppoq, tulliulluni apuukkiartorpoq nummer 115. Idun Nielsen nummer 2-nngorpoq tassa. Utoqqasaat angajulliit unammineranni Johanne P. Tobiassen pissartanngorpoq, nummer 2-ulluni Idun Nielsen. Idun Nielsen tikikkami soorunami aamma nuannaarpoq. Nersualaarneqarpoq. Teknikkikkut ajutoorluatta. Apuuppoq. Taava teknikkikkut ajutoorluatta. Johan Tobiassen. Nuuk, Sipanta. Aquattau. Nuuk, aamma Idun Nielsen, Qaqortoq, apuuteqqammerput. Ja, apuuteqqammerpunngooq, Sipanta Aquato aamma. Parruuttussat, angutit, 35 qummut ukiullit. Takusinnaasanni suli ikisoqarsimanngilaq. Piareersaqqugaluarpagut 35 qummut ukiullit angutit. Suli, 37 ukiullit arnat angutillu immikkut aallartinneqartussat pisussaammata. Ja, tassa ukua arnat utoqqasaat nukarliit angajulliillu ataatsikkut aallarnikuugamik tamarmik apuutereerput. Tullinnguuttut aaqqissuisuniit oqaatigineqartut tassaapput angutit, utoqqasaat nukarliit aamma utoqqasaat angajulliit. Startlisti naapertorlugu atit taajulaarsinnaavakka tullinnguullutik piareeqquneqartut tassaapput angutit utoqqasaat nukarlerni unammisussat. John Topside, USA-mi. Aammalu 35-49 ukiulinni Knud Mathiassen, Nuuk, Pavia Tobiassen, Nuuk, Aaron Geisler, Qaqortoq, Hans Christian Olsen, Nuuk, Paulus Jensen, Qaqortoq, Nielsen Egede, Nuuk, aammalu Jan Peter Enoksen, Sisimiut, Max Tinseqilaami, Henrik Juelsen, Nuuk, taakkua piareeqqortuinnarpagut. Ja, aaqqissuisut oqaaseqarnerat naapertorlugu tassa angutit utoqqasaat angajulliit. Taavalu Angutit Utoqqasaat Nukarliit angajulliillu aallaqatigiittussat piareeqquneqarput. Ullumikkut Qaqortup silaa nuannerluinnarpoq. Seqinnerpoq ippassaq piffissap annersaani aallakaatitsinitsinni siallertarluni, siallingaatsialaartarluni pigami. Ullumikkut seqinnerluni anorsaannguarpoq kisianni assorsuaq nuannerpoq aamma malunnarpoq. Qaqortormiut isiginnaariat tapersersuillutik takussaasut. Sapaataavoq taamaammat qularnanngitsumik aamma Qaqortormiut qiimmassaajartorlutik isiginnaariarrapput. Toqqaannartumik aallakaatitsilernitsinniit tassa isiginnaartartut allallu eqqarsaatigalugit nassuiaalaarsinnaassuunga Timersoqatigiit Kattuffiat KNR-ilu isumaqatigiissutaat naapertorlugu unamminermi 18-ileereersimasut taamaallaat aallakaatittarnissaat isumaqatigiissutigineqarmat 18-ileereersimasuninngaanniit aallakaatitsisarnerput ukioq manna ingerlapparput. Tassa pisarneq malillugu soorlu siorna imaattoqaraluarpoq meeqqaniit unammisut aallakaatittaraluarpagut kisianni tassa isumaqatigiissut una aallaavigalugu massakkut KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlapparput. Aallakaatitseqatigisara Jakob Peter Enoksen aamma angutini naatsumik paarrunnermi peqataasussaammat tassuugunnguaq unammeqqammersoq Johanne P. Tobiassen maannartussaassooq. Aamma qilanaaqaagut tassa unamminerit juulip 19-iata tungaanut ingerlanneqartussaammata soorunami aaqqissuisut aamma oqaloqatiginissaannut qilanaarpugut. Neriuppugut aamma ulluni qaninnerni ukua unammeqataasut allat oqaloqatigisarsinnaassallutigit. Nikilaalerpugut. Ja, tassa nuannequtaa, tassa Johanne P. Tobiassen aatsaannguaq toqqaannarnermi isiginnaariarlutigu qangaammallu aana sanimmi ingereerpoq. Ja. Johanna, pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Nuann'. Pissartanngorputit tassa. Sipaanta nukarlerniikkaluartoq taava eqqarsarlunga. Naamik, sipaanta aamma ajorsussanngilanga. Tassa takullattaavakkit siuallattaarlutillu tassa apuuteriikatapputit. Aqqutaa qanoq ippa? Aqqutaa sarfalaarami taamarsuanngikkaluartoq kisianni utimut imaat. Immaqaannguaq kaasaliffiusinnaalluni. Taava kimmukarluta aamma sarfaq kisianni anoraa iluaqutaalluni malunnarpallaarnani. Aamma aalaarujussuannginnami qujanartumik. Nuann'. Aappi. Aamma ullumikkut seqinnerpoq ippassaq sialussiorluta pinikuugatta ullumikkut seqinnerami. Nuanneq. Assut. Taava aamma ima assaalernanngitsoq, assaa immamut pisaraluarpoq taava kisianni assaalernarnani ima nuannerluni qanoq pinerpa. Nuann'. Takusinnaavara taamatut misigisutit tassa. Una uiarfissi qanoq ippa uiarlugu? Annikitsumik una, Jukkup Noah. Suna una siulleq ajunngilaq. Taava tullia. Taanna sarfaqalaarami kisianni Nuummi Sukkulaafabrikkeeqqaaninngaanniit pitsaaneruvoq. Tassa umiatsialiviup eqqaa Jukkup Taanna ajunngilaq. Noah. Ja, tassa, ja. Starkip tungaanut immaqa taanna taava. Una. Una sarfaqarneruvoq. Aap, tassa tankeqarfik tikinngilaarlugu. Taava kaajallattariassat tassa eqqaavitoqqap tungaanut una aqqut kaajallattariassat. Manna kaajallareerluta ugguuna nuna qaninnerullugu kaajallareerluta ilummut aallarluta manna ilummut aallarfipput sarfarnerugami. Taava sapinngisamik nuna qanillattorniarsaralugu iluaallappoq. Immaqa teknikkeqarfimminngaanniit una ingerlaarfiusoq assinga takutissinnaaruttoripput. Isiginnaartut takulaarniassuaat uku ingerlaarfiup qanoq isikkoqarnera. Ja, takutikkumaarparput. Ja, tassa tullinnguuttutut aaqqissuisut piareeqqusaat, paasivara tassa angutit utoqqasaat angajulliit piareerissasut taavalu inuusuttut, utoqqatserpunga, angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit, kiisalu angutit utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59 ukiullit. Soorlumi amerlanerit piareekannilersut ilaa, Juaana? Sulilaaq. Sulilaaq. Kikkuunaku ikkua, qaqisunukua. Aajuna ataaseq suliaq qaannamini ammukaassilerpoq aatsaat. Nuummiuni utaqqisaasoqarpoq. Piareerlissappummi. Kisianni aqqutaa nuann'. Taava sivikinaarnangajalluni kisianni kimmukarluta. Naa, isumaqarlunga ingaputtaqu nuisarput uiarfigissallugu taava sunaaffa suli ungasinneqar. Kisianni nuanneq. Qujanarmi. Ippassaq unamminerit eqqarsaatigalugit immaqa ilikkutaarluni kinngusaqattaarnerit kingulliullugit ingerlanneqarput saaqqusersornerillu. Kattuffimmi siulittaasutut ippassaq unamminerit ataatsimut isigalugu qanoq nalilersinnaavigit? Ippassaq unamminerit assorsuaq sakkortugaluarluni taamatut saaqqusersornermi ataasiaannartalernera aamma malunnarnermik. Taamatut tamakkeratta, tamakkeriarluta aamma kinngusaammik ilikkagaqartoqarnerani, unammiffiusut marlussuugaluartut kisianni imaattut tuileqarniarneq apeqqutaalluni aamma paarlaannerillu pisarami. Taava kisianni unnuaqeqqanngitsoq naammassisaratta ullut kingulliit marluk nuanneq. Taavalu aaqqiissutissat ingerlaannaq aamma aaqqittalerlugit soorlu tamatta nuannersumik anguniagaqaqatigiinnerput oqinnerulersitsigami assut. Taamatut tikinngitsoortoqartoq uggornaraluaqisoq kisianni uagut susinnaanngisagut iperariarlugit ajunngitsumik naammassiniarsinnaasagut ikioqatigiiffigalugit ima tamatta anguniagaqaqatigiilluta assorsuaq nuannerpoq. Taamatullu saaqqusersornermi ataasiaannartalernerup aamma takutikkamiuk allaannginnami inuit periartussat aamma aallussinerullutik angusaqarluarnerorpasittut. Imatut nalunagu misileeqqinnaviarnatik taava tassa pimoorussorpalaarunarpugut. Tassami pimoorussivugut soorunami. Pimoorussineq annerulersoq una taama oqartussaallunga kukkulaartunga. Kisianni tassa siulitta inuuginnarsinnaanerminnut sakkui pingaarnerpaat saaqqutit. Ja, tassa. Aamma atornissaa inuussutissarsiutiginngikkaluarlutigit kisianni inuuginnarsinnaanermut pingaaruteqarnerpaat ippassaq sammigatsigit assut nuannerpoq. Pingaarteqaarput. Piniartuunngikkaluarluta aamma saaqqusersorsinnaalluta. Metererpaaluugami tassa ilissinnut ungasinnerulaarsinnaasoq. Ja. Tassa ippassaq saaqqusersornermut unamminera aamma ukiut kingulliit marluk saaqqusersornermi sivittajaamik ingerlanneqartariaqaraluartoq. Ippassaq unamminermi aamma uagut malugivarput ataasiaannarluni periarneq qanoq isumaqartiginersoq. Taamaappoq. Assorsuaq torrak assaa. Taamaakkami. Taavalu taanna saaqqutit sananeqarnissaatut ittut sananeqarsimasut taakkua akuerisaallutik atorneqarsinnaaneri aamma akuerallutigit atorneqarput meeqqaniinersimasunilu. Imatut assersuutigalugu saaqqutip sananeqaataatigut ilaatigut amigassagaluarpata taava oqarluta taanna atorsinnaanngilaq, sananeqarnissaatut ittuatussapput. Taava tassa taanna aamma pimoorussinermut assut aamma iluaqutaavoq. Ja. Aallartussaqqi. Taagorneqalerput. 50-ini qummut ukiulinni. Hans Erik Kleemann Nuuk. Aap. Steen Nielsen Qaqortoq. Aap. Topside. Aana, topside. Ja. Ja. Ikivoq, ikilerpoq. Aammalu. 35-49 ukiulinni, Kunuup Mathiassen Nuuk. Aap. Fabian Tobiassen Nuuk. No. Una, aana, qanngimmat. Aap. Aaron Geisler, Qaqortoq. Aap. Hans Christian Olsen, Nuuk. Yes, aqqaluilaarpoq Hans Christian. Paulus Jensen, Qaqortoq. Aap. Wilhelm Egede, Nuuk. Aap. Jakob Enoksen, Sisimiut. Aap. Aammalu Max. Tilteqila. Aap. Henrik Joelsen, Nuuk. Aap. Tamakkerluinnarput. Topside ikivoq. Aap, torrak. Naligeeriarussi. Uttassuni naliliisartut piareeqqavisi? Aap, siulersorti piareeqqavit? Aap. Aaqqissuussat. Naligeeriarussi aallartilerpassi. 117 siuarsakkuit. 117 siuarsakkuit. Aap, nå, ajunngilaq. Aap, fem, fire, tre, to, en, aallarniarsi! Ja. Naatsumut paarrunneq angutini unammissutigineqartoq aallartiinnaqaaq, tassa uku aallartut katillugit 12-uupput, Juaanna ilaa. Aap. 2, 4, 6, 8, 10, 12, yes. Ja, 12-uupput. Aap. Tassa ukioqatigiikkuutaat assigiinngitsuupput, taamaakkaluartoq aamma pissanganarpoq qanoq inissittoqassanersoq. Suu. Qujanavissumik aamma kingulliit kinguaattoorsimasut ippassaq tikinnikuugamik ilaatigut Tinitseqilaamiit aamma tikittoqarnikuuvoq ilaa. Suu. Taava aamma ippassaq Sisimiormiut tamakkeriaramik ikiortit tikikkamik. Ullumikkut aamma Ilulissarmiut ilasimasut paasivara niviarsiarartaat tikissimavoq Kaaliuaap Naja Katja Thomsen. Aamma avalaqataavoq, apuuttupajuvoq. Taava maannakkut aallartuni angutini angajullerpaat periarfissaqarnikuugaluarput arnanut ilaassallutik. Taanna ajornarunnaarnikuugaluarpoq utoqqaat timimikkut imatut qangatut nukeqarunnaarnikuunertik tunngavigalugu akuerisaasumik imaattoq. Arnanut ilaasarsinnaagaluarput. Taava kisianni ukua toqqarpaat ukua aallaqatiginiarlugit aamma ajunngilaq. Arnat, tivalip 34 ukiullit tuukannanniuttut, piareersarnissaat kissaatiginarpoq. Aallarluartukasiupput ilai. Jukkup Noahtigut soorlu siuttoqarpasipput. Aap. Jakob Peter. Jakob Peter siuttoorpasippoq uani. Piareersarnissaat kissaatiginarput, ukuusut. Naja Jakobsen Qaqortoq. Athena Jakobsen Qaqortoq. Aka Nielsen Qaqortoq. Mona Jensen Sisimiut. Ulla Olsen Qaqortoq. Avinnguaq Mathiussen Nuuk. Avinnguaq Aani Olsen Nuuk. Ida Nielsen Nuuk. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Taakkua Jukku Noah qaangilerpaa immaqa kingulliup. Una tikikkiartorpaa. Una kingulliusoq nutaaviugami imatut annertunerusumik qajartortartuunikuunngitsoq Nuummiuni angajoqqaaq aamma qajartortalersoq. Kingulliuvoq. Taava topside kingulliup tullioriarami. Aamma ikkua tarrilerput. Ikkuunerput. Qujanartumik aamma malunnartumik ikiortigissaarput kajumissutsiminnik sulisut suliaqartut nakkutilliit Suumiatsiaqami Kumipuivimilu assut toqqissisimanarpoq paarsisoralugit. Ja. Aamma massakkut angutit ukua sapinngitsorsuugaluartut soorunami aamma paarineqarput, nakkutigineqarput. Assut qujanarput. Qaqortormiut qujanaqaat. Tassa ukua angutit aallartut naatsumik paarrunnermi Qaqortup saavaninngaanniit ingerlaarfiat soorunami takuneruvoq. Naaralaartitsivik tassa inussuk, inussummik taarpaluttarpaat taanna uiartussaavaat. Pissanganassaaq aamma taissumik nalaa qanoq innersoq. Taava ukua assit umiatsiaminngaanniit assinik takusaqassanersugut, apeqqutaaginnarpoq ukua unammisut. Angutinik unammisut killiffii paasisaqarfigilaarniarlugit. Ai. Kamera alla isigisaqarfigitilerpaat. Ja, ungasianiit. Tassa uku kingulliit aallartut katillugit 12-uupput, startlisti naapertorlugu ukunani, neriuppunga arajutsisaqarsimassananga. Ukua aallartut normuiaallaavigalugit malinnaaffigissavagut. Inussivut tungaanut ingerlaarnerminni ingerlaarnerup ingerlangaataasiusoq atorujooriarlugu uiariarunikkit puttaqutit uiagassat utimut ilallattaalertussaassavaat ingerlanertik. Taavalu massakkut uternissaminnut aamma nukissatit tassanngaannartumik atuinnarnagit ingerlalluarlutillu. Ingerlalluaqaat. Oqarsinnaavugut ukua unammeqatigiigaat tassa angutit utoqqasaat 60-inik ukiullit. Ukua tassa Hans Erik Kleemann, John Jensen, topside-ilu. John Jensen ima tikinngitsoornikuuvoq. Okay. Topside angajullerniippoq. Ukua allaqqas Peter Olsen taanna aamma tikinngitsoorpoq. Tassa Hans Erik Kleemann, 60-inik ukiullit taakkua Hans Erik Kleemann topside-ilu USA-meersoq taakku unammeriaramik. Ja. Taava ukua angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit allassimasut naapertorlugit tassa Knud Mathiassen Nuummiit, Pavia Tobiassen Nuummiit, Aaron Geisler Qaqortumiit, Ungaaq Tobiassen. Ungaaq, uaniippoq. Ungaaq peqataanngilaq. Taava Hans Christian Olsen Nuummiit, Paulus Jensen Qaqortumiit, Malinnguaq Kleist Qaqortumiit, Vilhelm Egede Nuummiit kiisalu Jakob Peter Enoksen unammeqatigiiaanni taakkua unammipput. Ukua angutit angajulliit tassa 50 59-illu akornanni peqataasimassapput aamma marluk. Ja. Max Odeberg Tinteqilaamiit taavalu Henrik Juulsen Nuummiit. Tassa taakkua ukioqatigiiaanni imminnut unammisut marluk. Assorsuaq nuannaajallannarpoq Tiniteqilaameersoq uku tikimmata. Qanoq misigippat tikittut? Tassa tikiinnaavik ippassaq unnukkut tikikkamik. Tassa qilanaarsimapput assut. Meerartaallu aamma takutitsilluaqaat ullaaq paartorput unammeqataapput. Massakkullu Maxi aamma peqataariarami. Tassa nalunaqanngitsutut nassiussisinnaannginnamik nammineq qajarisaminnik imaluunniit inoqarfimminninngaanniit. Taava tamaanga unammiartoraangami kitaanut atortarput peqatigiiffiit ikioqatigiinnermikkut atortittarpaat unammissutissaannik. Aamma taamaappoq Topsidemut. Tikeraajuvoq kisianni atortittarparput. Una Amerikaminngaanneersoq Topside qanoq misigiva? Sorsuuteqartoq. Qaannap sananeqarnissaa naapertuffaarillugu allaat aamma USA-migooq puisi amia atorlugu, tassa uagutsitulli atugassaqartitaalerumallutik USA-mut eqqussinnaanngorniarlugu puisi amia eqqartorpaa. Anguniarsimallugulu taanna puisi amianik pinngitsoornanik atortoqassasoq, pisortatigoortumik sorsuuteqartuuvoq. Taava taanna nuannaajallaatsiginarpoq assut, ukiorpassuinnguit anguniartuartuarlugu kiisami anguniakkanik qanilliartuaartoq. Pissanganaq aamma nuannerpoq ila, qaannamik ilisimasaqarpoq. Ilaana, imaannaanngitsorpassuarnik ilisimasaqarpoq. Aamma ukiut arlallit nunatsinniissimanngikkaluarluni aamma uteqqinnini inuttut nuannarisimassaqaaq. Ilaana. Unamminngilaarluta oqaloqatigigakku, malittarisassat tuluttuunngortinnikuugamik taava qallunaatuunngortinnikuullutillu. Taava ukua kingulliit allannguutit tuluttoortai angumerinnginnakkit. Taava tassa oqaloqatigiinnerani qallunaaq oqaloqatigigatsigu aamma. Taava Topside nuannequtaa nammineq USA-mi nassuiaagaangami kalaallisut taaguutit ataqqiffaarilugit imaat atortarpai aamma. Taava USA-mi unammisitsigaangami imaluunniit pikkorissagaangami aperineqarunilu assersuutigalugu allunaariaqattaarnermi taaguutit palluussineq taava aperitikkaangamigooq Amerikkarmiusut palluussineq qanoq taasaramikku nammineq akisarpoq. Tamakkua kalaallisut taaguutit ataqqissavagut aamma USA-mi atussavagut. Torrak. Johanna, YouTubekkut tassa umiatsiami assilisat isiginnaartariaqaratsigit. Ukua assit nuisut soorluuna siulleq uku siulliit pingasut imminut ungasialaarput. Una siulleq takusarput. Ilisarisinnaaviuk? Ja, Jakob Peter. Ja. Taava tullia. Tullia taannaavana Qaqortormioq. Steniusimassaaq. Ja, unaannginnami. Taannaanngilaq. Ja. Taavami uku arlaat 35 49 ukiullit taakku arlarivaat. Ja. Malinnguaq imaluunniit. Uangaana aalajangiutinngitsooriga kinarliunersoq. Kisianni normua takugutsigu, soorunami atia taasinnaassavarput. Normua tunuaniittoq ersarikkami. Erserseriarpassuk. Taava Aana Vilhelm tungujortumik qajalik. Taava tulliulluni Pavia Tobiassen, tunuani Max Otteberg. Ja. Tassa unammisuni 35-49 ukiulinni Jakob Peter Enoksen sukataangaatsiarpoq ilaa. Aap. Taava. Aana Jakob Peter tunuaniittoq, tununnguaniittoq 122. Startnummer 122. Tassa Steen Nielsen. Ja, ilaavoq. Ja, ja. Ja. Aap. Ingerlalluaqaat. Taava tassa ukua 60-inik ukiullit, Hans Erik Kleemann, Steen Nielsen, Topside'ilu taakku unammippoq, pissanganassapput taakku qanoq inississanersut. Taava angutit 35-49 ukiullit maannamut Jakob Peter Enoksen siuttuuvoq Sisimiuneersoq. Aana. Joo. Aja iluserik. Ja. Lalluataarpoq. Imminnut ungasorujussuanngillat. Taava utimut uiariarlutik utilerunik aamma sukkassuseq allanngulaartussaassaaq. Tassani nukiit naggataatigut sipaarunnaamillugit pissagunarput. Apuunniuttoqarsinnaarpasippoq. Tassa peqataasut allattorsimaffiat pigivarput, kisianni aajukua pingaarnerpaat startnormui taakku aallaavigalugit tassa tikikkiartornerat pissanganarsiartulissapput. Angutit naatsumut parruffigisaat tassa uiarfissaat naaralaartitsivik imaluunniit inussuk, nuugaarsuk taanna uiarfigisussaassagaat. Tassanngaanniillu utimut tassa uagut isikkivipput naapertorlugu Jukkup nuuata tungaanut tassa qinnguserluta marserumaarpugut. Sila massakkut ullaarnani tassami ualeq manna aallartinnitsinninngaanniit seqinnerpoq anorsaalukkaluarpoq kisianni pissanganassaaq utimut ukua naatsumik parruttut qanoq inissikkumaarnersut. Taamaappoq. Aamma massakkut naatsumut parrunnermi angusat sunniuteqartaramik iligiikkaarnermi parrunnissamut inissinniarnermi atortarmata assersuutigalugu peqatigiiffimmi aalajangertarpaamik kikkut iligiikkumaassanersut. Taamaattumik naatsumoorneq aamma isumalerujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu Nuummiuni iligiikkaarnermi inuttalersuissagaangamik taakkua sukkanerit siulliit pingasut naatsumoornermi iligiikkajuttarput. Taava aamma taamaattarpoq, taamaakkajuppoq peqatigiiffinni allani. Taamaattumik qanorluunniit kisimiitigigaluaraanni aamma aqqutaani imaannalaartarami, ukioqatiginngikkaluarlugu naamik uanga una ajorsarfigerusunngilarami eqqarsarnartarami. Assorornalaartarpoq. Ja, tassa neriuppunga aaqqissuisuminngaanniit oqartitsilaarsinnaassalluta Abel Jakobsen pissarsiarinialaassavara. Ukua angutit uiarfissaasa tungaanut ingerlaarneranut. Taamaattumik iluatsissagaluarpara taarseriartupallallunga uanga. Ja. Tassa paarlaatilaalerpugut. Ja, ullumikkut sapaammi aallakaatitsinitsinni, ullumikkut sapaammi aallakaatitsinitsinni naatsumik paarrunnerit ingerlanneqarput, tassa ullaaq manna unamminerit aallartimmata meeqqaniit unamminerit ingerlanneqareerlutik massakkut angutit naatsumik paarrunnerat ingerlanneqarpoq. Aatsaannguaq oqaatigitsiarpara tassa ukioq manna qaannat unammersuarnerat QU 2024 Peqatigiiffik Qajaq Qaqortumit aaqqissuunneqarpoq. Taamaammat aamma tulluarpoq. Peqatigiiffiup siulittaasua apersussallugu aajunalu. Ja. Immaqa ugguuna Aapili uiakkuit ajornavianngilaq. Ukua atilaaginnassuatit. Ja, kiisami tassa qaannamik unammersuarneq aallartimmalli kiisami periarfissaqalerpugut, tassa Peqatigiiffik Qajaq Qaqortumi siulittaasoq taavalu aamma unammersuarnermi aaqqissuisut. Aapili Kutaa. Hallo. Una mikrofoni aqqilassavara, ja. Aapil Jakobsen, maannamut tassa unamminerit ullut pingajussaanni qanoq misinnarpasumik qanoq inissisimavisi? Tassa ullut siulliit marluk aatsaat unnungaatsiartup piareeqattaaratta. Ullumikkut nuannerpoq taama piariiaarnissaq naatsorsuutaammat. Massakkut 20.34-nut ukiulinni. Uku angutit 35 qummut ukiullit piareerpata, tassa 20.34 ukiullit kisinngorutissagamik. Tassa ullut kingulliit marluk taakkua kingusissuk naammassisoqartaraluartoq tassa angumeqquttajaarpusi ilaa. Suu. Tassa angumersinneq taanna assut qujanarpoq, kinguaattooraluarutta nalunnginnatsigu ulluni tulliuttuni kinguaattuuginnalissalluta. Tassa angallannermi pissutsit taakkua initoorujussuugamik imaattoq programmit tassa allannguuteqarnikuupput maannamut tassa 19-iata tungaanut pilersaarutit soorlu siamanngornermi unammiffiusussaanngitsutut allaqqasoq taanna reservitut isaasalerlugu inissisimava suli? Aap. Tassa kinguaattuunngikkutta naatsorsuutigipput tassami kinguaattuunngikkutta aatsaat ilagiikkaarluni paarrunneq sisamanngornermi inisseriaannaavarput. Ja, ja. Ukioq manna peqatigiiffissi ukioq 40-nngortorsiorpoq, aamma ilissinnut isumalerujussuusimassooq? Tassa isumalerujussuaruna peqatigiiffiit allat eqqarsaatigalugit, unittoortartut tusartakkanik amerlammata soorlu assersuutigalugu Qajaq eqqarsaatigissagutsigu, Maniitsumi peqatigiiffeqarnikuuvoq, Paamiuni Nanortalimmilu peqatigiiffeqarnikuupput taakkunani. Kisianni uagut ukioq manna ukiuni 40-ni nalliuttorsiortussaavugut. Nalliuttorsiornerani atatillugu unammersuartitsilluta. Tassa immikkut aaqqiiniarpusi, tusarnaartitsineq naggataarnersiornermut unnukkut pilersaarutigaarsi ilaa. Ja. Qanoq qilanaartuusilaarsinnaavit? Tassa tallimanngorpat 19-ianni ukiut siuliini imaataaraluarami unammersuartut kisimik naggataarnersiornermik unnussuiaqatigiilluta naggataarnersiornermik. Kisianni ukioq manna ukiuni 40-nngortorsiorneq iluatsillugu avammut ammasumik nipilersortunik tikisitsisussaavugut. Taakku nipilersortut tikittussat, Ulf Fleischer, Paris Band peqatigalugu, taavalu Tumpat Jam. Jam. Ja. Appisimaartussaapput. Assaa qilanaarnaq aamma isumalerujussuussooq, Qaqortormiut aamma nuannarissaqaaq aamma ullumi sapaammi malunnarpoq Qaqortormiut isiginnaariartut immaqa aamma seqinnermat. Ja. Ilaa. Tassa. Tapersersuiartartut. Ja. Qujanartumik seqinnilerami anoraa nillataaraluartoq immaqa sikorsuarniit nillataartitsisoq. Kisianni seqinnareqaagut nuanneqaaq aamma inorasaarami nuanneqaaq. Uagut aamma aallakaatitsinitsinni eqqartorparput iluaralugulu una aaqqissuussineq umiatsiaararsortunit dommerinut allaniillu ikiuuttunut eqinnaattorujussuarmik piumassuseqartoqarpoq. Ja, tassa qujanarpoq, uku ukiut siuliini ikiortigisartakkagut suli ilai ikiortitut kajumissutsimik ikiortaammata. Aamma nutaartaqarpoq soorunami. Unammersuarnerullumilu peqataasunut aamma nutaartaqarpugut. Taakku qujanartarpoq peqataarusuttoqartarmat. Tassa Qaqortumi suleqatitta Sika Frederiksenip aamma ilanngutassiaqarnikuuvoq, ullumikkut immaqa ilimananngiaq takutissagipput, kisianni soorunami uani sapaatip akunnerani nutaamik aallartittussamik aamma akunneratigut ilanngutassiisarumaaratta. Ukua naatsumik parruttut uiareersimarpasipput ilaa. Ja, tassa soorlumi Starki qaangeraat. Tikikkiartorput. Ja, ukua upperileraluarpara. Ja, tassa ukua umiatsiaminngaanniit assilisat ungasiala. Suminngaanneernerit akujuminaatsilaarami. Ja. Kia tassami. Parruunnarmik apuuffissap tungaanut ingerlarujoorpoq. Aajuku tassa Starki tikissimavaat. Tikikkiartorlutik. Ja, tulleriinneri malillugit. Massakkut takujuminaatsilaarparput. Tassa una takusinnaasanni Jaaku Piitaq Enoksen Nuuk Sisimiuninngaanniit siuttoorpasippoq. Una siornatigut Pavia Tobiassen siuttuujuaannaraluarami ukiorpaalunni. Taava massakkut qaangertissimarpasippoq. Aamma nuannilaarpoq Pavia tassami qaangerneqartoq. Imaanngitsoq qujasunga kisianni. Ja. Aamma allanngulaarlugu nuannequtaasarnermut apuuttut. Tassa uku angutit tassa 35-niit 49 ukiullit aallartut. Tassa Jaaku Piitaq Enoksen aallaqqaaramili tassa siuttuulerpoq. Joo. Aallaannavilluni siuttuuvoq, sukataarniannguatsiarpoq. Tassa ilaa. Taamaapasippoq. Ja. Alutornarpoq tassami. Alutornarpoq. Aap, siornatigut parrunnarni Jaaku Piitaq siuttuusaarniarnikuugami. Kisianni ukiuni amerlalaartuni Pavia Tobiassen siuttuusaaraluarami. Tassa Nuummiit. Ja. Ukua angutit angajulliit tassa 50-iniit 59-inik ukiullit unammisut marluk, Max Audibert, Henrik Juulsen, taakku qanoq inisseratarsinnaassappat? Tassa taannartaa pissanganarpoq, Max, Henrik Juulsen siornatigut takunikuugaluarpoq aatsaat peqataavoq. Taamaattumik nalileruminaatsilaarpara taakku qanoq inissisimassanersut. Kisianni Maxi aamma kingulliuneq ajorpoq, siulliit ilaanniittarpoq. Taamaammat Henrik aamma tassuuna pissanganalaarpoq. Taava ukua angutit utoqqasaat angajulliit 60-iniit taakkua ukiullit, Hans Jørgen Kleemann, Sten Nielsen, Topside'ilu taakku qanormita takorluukannersinnaavigit? Una siornatigut aamma ilaareerpoq Sten Nielsen Qaqortuminngaanniit. Taava uku Hans Jørgen ukiorpaalunngulaarlu ukiut amerlipput peqataasereerluni. Aamma Hans Jørgen aamma siulliit kingulliit ilaanniinneq ajorpoq, siulliit ilaanniittarpoq. Taava pissanganarpoq soorlumi Steni siulliusoq uani isiginnaakkatsinnut, 35-niit 49 ukiulinni tullerigaa tulliusoq Steni parruttuni. Jakob Peter tunooqalianerpasippoq Steni. Tassa Sten Nielsen 60 ila, ja, 60-iniit. 60-iniit qummut. Ja. Ja. Pissanganarpoq tassa taakkua pereerpata unammisut tulliit piareeqqasussat tassa taallatsiarpasi tassa arniinersimasut 20-niit 34 ukiullit aamma angutit, taamatullu ukiullit. Taakku aamma pissanganarput ilaa? Ja, pissanganarpoq uku, siornatigut ukiuni kingullerni Angerlaq A. Olsen. 20-niit 34 qinnuteqarluni peqataasaraluarami. Kisianni massakkut tassami ukiuminik peqataaffigivai, aamma soorunami siulliulluni apuuppoq. Taava ukunani 20-niit 34 ukiulinni pissanganalaarpoq kina parrunnarmik peqataasanersoq. Aamma una qinnuteqarnikut marluugamik, Ivinnguaq A. Olsen tassa qinnuteqarluni 20-niit 34 peqataavoq. Aammalu Sikkerninnguaq Korsten Ilulissaninngaanniit. Taakku qinnuteqarlutik peqataagami sinneri ukiuminik peqataapput. Tassa nukarliit, ja, ilaa. Nukarliit. Pikkoreqaat, ja, ilaa, assut. Taamatut sapiunnatik sassarlutik, imminut angajullermik unammisussanngorneq. Ja. Aamma siorna assersuutigalugu Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma taamaappoq. Ja. Ja. Tassa ukioq aappassaa Ivinnguaq Aani Olsen qinnuteqarluni peqataasaqattaarpoq. Una Sikkerninnguaq aatsaat ukioq manna qinnuteqarnermini 20-niit 34-nut peqataalerpoq. Ukioqatigiiaanni Sikkerninnguaq siulliulluni apuuttarnikuuvoq. Taava pissanganarpoq ukioq manna kina apuuteqqaasanersoq. Taava uku angutit inersimasut taakkunani qanoq pissanganartoqarsinnaava? Tassa takusinnaasannik Kunuunnguaq Davidsen qinnuteqarnikuuvoq angajullerni ilaasussaagaluarluni. Aamma taannartaa pissanganarpoq qanoq inissittoqassanersoq. Sinniilu, utoqqatserpunga, Sinni aamma qinnuteqarnikuuvoq. Ja. Tassa taakku pissanganarput, qinnuteqartut ukiuminnillu peqataasussat qanoq inississanersut. Ukua tassa startnummer 114 takusinnaavarput. Suli siuttuujuarsinnarpoq, Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq. Tulleriinneri pissanganassapput qanoq inissikkiartuaarnersut. Tassa oqareernittut Pavia Tobiassen marlunnik arlaannik peqquteqarluni kingulliusoq. Ukiut tallimat sivisunerusumilluunniit Pavia Tobiassen siuttuusaraluarami. Siuttuungaatsiarluni. Taava ukioq manna assut ukioqatigiiaanni suaneq inissisimanerpa. Ja. Tassa ukua isigisinnaasagut naapertorlugit. Jukkup Noahta tungaanut, ilaa? Jukkup Noahta tikilluinnalerpaat. Jukkup Noahta tungaanut tikilluinnalerpaat. Imminut ungaserujussuanngillat. Tassa una takusinnaasannik Steen Nielsen. Jakob Peter soorlumi tikeqqaaniunniartut. Tassa Steni 60-inik qummut peqataavoq. Taava Jakob Peter 35-niit 49 ukiulinnut peqataalluni. Assorsuaq nuanneq tassa, angutit unamminnginneranni Jakob Peter Enoksen saninnut issiariarsinnarluni massakkut siuttuulluni Jukkup Noah tikikkiartorpaa. Tullerisungaannarlugu tassa Steen Nielsen Qaqortumeersoq. Ja. Tikikkiartorpoq, taanna 60-inik qummut ukiulinni peqataasuuvoq. Soorlumi apuuteqqaaniulertut Steni aajuna soorunami sukataarpoq tamarmik kisianni soorlumi Steni sukataaqisoq. Steni apuuteqqaasarpoq aamma nuannissooq tassami. Aarimmi ilimagisat tassa taanna Pavia Tobiassen Nuummeersoq, tassa Jaaku Piita Enoksenip unammeqatigisaa. Jaaku Piitakkut Pavialu imminnut unammipput. Jaaku Piita Enoksen siulliungaatsiarpoq tassa unammisuni. Ukioqatigiiaani. Suu, siulliungaatsiarpoq, ja. Ja. Stine sukataarpoq. Stine Nielsen. Peqataasileramili siulliit ilaaniittarnikuugami. Suli taama ingerlarujoorpoq ukioqqortusigaluarluni. Soorlu Stine tikeqqaalup takusinnaasani. Ja. Qaangertippoq. Jaaku Piita Enoksen qaangertippoq, taava nuisut, Jukkup nuuani aamma nuisut ilagaat Vilhelm Egede, Vilhelm Egede aamma ilimanaateqartunut ilaagami ilaa sukataallaqqittuullunilu. Ja, tassa ukiuni kingullerni Vilhelm Egede sukkatsikkiartuinnarami. Aamma taama ingerlaannassuup ukiut tulliuttuni siulliit ilaanni siullinngoriataariaannaavoq. Aajuna Stine siulliulluni apuuppoq ukioqatigiiaani 60-iniit qummut. Ja. Taamaasilluni Stine Nielsen Qaqortumeersoq imminut pissartatut taasinnaanngorpoq. Ja. Taavalu utoqqasaat ukua 35-niit 49 ukiullit pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen. Ja. Tassa aamma uku Pavia Tobiassenilu Vilhelm Egedelu soorlumi aamma tikeqqaaniunniartut, taakku ukioqatigiiaani unammipput. 35-49 ukiulinni. Takusinnaasani assut naligiipput. Pissanganaq. Ja. Ukua tikikkiartortut. Tassa Vilhelm Egede assut sukataarpoq. Tassa pissanganartoq. Ja. Vilhelm Egede aamma Pavia Tobiassen. Tassa Pavia apuuteqqaarpoq. Aa, Pavia. Tassa Vilhelm Egede aamma ukiuni kingullerni sukkatsikkiartuinnavikkami peqataasalerami kingulliit ilaginngikkaluarlugu kisianni ukioqatiminni kingulliit ilaanni ajunnerusarami. Kisianni ukiuni kingullerni assut sukkatsissimavoq. Aa. Ukua tassa angutit 35-niit 49 ukiullit tassa pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuniit, taavalu Qaqortumeersoq. Aa, kukkularpara. Aajuna. Pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen, nummer 2-ulluni Pavia Tobiassen, nummer 3-ulluni Vilhelm Egede. Ja. Nuummeersoq. Tassa kingulleq, tassa uku utoqqasaat. Aamma aajuna. Max Audeberg Tinseqilaamiit. Tassa ilimagereerikkattut. Ja. Illit oqaravit. Ja. Apuuteqqaarpoq tassa 50-iniit 59-inik ukiulinni unammisuni marluusuni pissartanngorpoq Max Audeberg. Hans Christian Olsen Nuumminngaanniit. Hans Christian. Ja, tassa. Malinneqarpoq aamma Tunannguani. Soorlumi aamma Nuumminngaanneersoqataa. Tassa ilagiinnarmik assut nuannerpoq. Ilumut. Issiaffipput aamma seqinnileriartorami kissakkiartorpoq. Knud Mathiasseniminngaanniit malinneqarluni Hans Christian. 35-niit 49 ukiulinni. Aajuku takusinnaasani Hans Christian nummer 3, 4-tut inississalluni. Tunuani takusinnaavara Aaron Geisler Qaqortoq. Ja, 104. Tassa. Hans Christian Olsen, Nuuk, startnummer 108, apuuppoq. Taava nummer Hans Christian Olsen, nummer 3-nngorpoq. Fire. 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 Taava aajuna arpagulluinnalerpoq Aaron Geisler nummer 5-minngussalluni. Aa, Knud Mathiassen una Aaronniitiusarigaana. Ja. Knud Mathiassen femminngorpoq ilaa. Femminngorpoq. Ja. Ja. Ukioq kingulleq Knud Mathiassen peqataagami siulliungaatsiartaraluarput. Taava massakkut femmiut inissippoq. Ja. Ja. Hans Erik Kleemann 60-inik ukiulinniit siuttoorpasippoq aamma tassa Hans Erik Kleemann Nuummeersoq apuukkiartorpoq. Tassa nummer to-nngussalluni. Aa, to-nngorpoq, ja. Sten Nielsen apuuteriikatakkami. Ja. Ja. Tassa utaqqisaa taalaarsinnaavagut angutit 35-49 ukiullit inissipput, tassa pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq, nummer to-ulluni Pavia Tobiassen Nuummeersoq, pingajuattullu inissippoq Nuummeersoq Vilhelm Egede. Taavalu aamma angutit 50-59 akornanni ukiullit tassani ilimagineqareersutut Max Audeberg pissartanngorpoq. Una kingulleq tassa tikittoq. Hans Erik Kleemann, Nuuk. Ja. Nummer to inissilluni. Tassa parruttunik apuuteqqaartup ukioqataa. Tassa top side suli immaqa ingerlaarpoq ilaa. Top side ukiorpaaluunniit ukiut sisamat peqataanngereerluni peqataaqippoq. Kisianni maani tikittarallarmat parrunnermik peqataanikuunngilaq. Kisimi allugaqattaarnermik peqataasarnikuuvoq. Taava ukioq manna parruteqqariataarpoq. Aamma nuannequtaa. Ja, Aaron Geisler Qaqortumeersoq apuuteqqammerpoq. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavara. Arlannguata mobiilini katassimarpasikkamiuk paarivarput punkterneqarfimmi. Aani, telefonit. Mobiltelefoni sunaaffa aani pia. Naniva. Utaqqiisaa aqagu unammisussat eqqarsaatigalugit. Aamma massakkut apuukkiartorluni. Maqittarneq aqagu ataasinngornermi ingerlanneqartussaavoq. Massakkut tikikkiartortoq. Startnummer 109. 109. Dockside USA-minngaanniit tamaanga nunatsinnukarpoq. 109 taavat ilaa. Paulus Jenseniusimassaaq 109. Ja. Dockside-iusimanngilaq apuukkiartortoq, startnummer 109 una apuukkiartortoq. Paulus Jensen Qaqortumeersoq massakkut, ja, apuukkiartorpoq, tassa 35-49 ukiulinni unammeqataasoq. Nummer 6-inngorluni. Paulus Jensen. Paulus Jensen tikisartorpoq. Qaqortuminngaanneersoq. Soorunami qiimmassarneqarpoq. Paulus Jensen tikippoq. Ja, Qaqortuminngaanneersoq. Paulus Jensen apuuppoq. Aajuna siulittaasuat qungujuilaarpoq saninni, Abel Jakobsen. Ja, paasilluinnarsinnaavara tassa aamma aaqqissuisuulluni ullaarnganiit unnussuup tungaanut aamma 100 procenternissaq ilissi atunnguatsiarassiuk. Taamaattoq aaqqissuisut ikiuuttullu maani Qaqortumi nuannersumik kiinnertarput isiginnaartullu aamma qiimmassaasupilussuullutik, taamaammat nuannerpoq taamatut qaannamut unammersuarnermi inuit soqutiginnillutik tapersersuinerat takullugu. Ukua tassa unammisut kingulliit tassa apuuppata ullumikkut unamminerni tassa arnat inersimasut 20-39 ukiullit aamma angutini taamatut ukiullit taakku pereerpata naatsumik paarrunnerit naammassissapput. Ja.